Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya, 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 mavuto atha, nkhondo yapita. Tsopano chipambano cha wopambana chapezeka, lolani nyimbo yotamanda iyimbidwe, Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Mmawa wa tsiku lachitatu anaukanso, wolemekezeka mu ulemerero akulamulira. Tiyeni tisangalale ndi chimwemwe, Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ambuye wouka, matamando onse apite kwa inu. Inu amene ku machimo athu mwatiwombola kuti tikhale ndi moyo wosatha. Aleluya. Chilimbi 1. Khristu adakhala m'mphawi kuti ife tidzazidwe ndi zaulere zake. Aleluya. Ngodala munthu amene amaganizirako za amphawi, popeza kuti Chauta adzapulumutsa munthu wotere pa tsiku la mavuto. Chauta adzamuteteza ndi kumusunga ndi moyo, adzatchedwa wodala pa dziko. Chauta sadzamupereka kwa adani ake kuti amchite zimene iwo akufuna. Chauta adzamuthandiza munthuyo akamadwala, adzamuchiritsa matenda ake onse. Tsono ndidati, Inu Chauta, ndakuchimwirani, mundikomere mtima, muchiritse moyo wanga. Koma adani anga ondifunira zoipa amati, Kodi munthu ameneyu adzafa liti kuti ayiwalike? Amene amabwera kudzandiona ndi wosakhulupirika. M'mtima mwake amaganiza zoyipa za ine ndipo akatuluka amakaziwanditsa. Onse odana nane amanong'onezana za ine, amayesa kuti zoyipa zandigwera chifukwa cha kuyipa kwanga. Amati, Yamugwera nthenda yofa nayo, sadzukanso pamene wagonapo. Ngakhalenso bwenzi langa lapamtima, amene ndinkamkhulupirira, amene ankadya nane pamodzi, wandiwukira. Koma Inu Chauta, mundikomere mtima, mundichititse kuti ndiwalange anthuwo. Mukatero ndidzadziwa kuti mumakondwera nane, chifukwa mdani wanga sadandipambane. Inu mwandichirikiza chifukwa cha kukhulupirika kwanga. Mwandikhazika pamaso panu mpaka muyaya. Atamandike Chauta Mulungu wa Israele, kuyambira muyaya mpaka muyaya. Inde momwemo, inde momwemo. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Khristu adakhala m'mphawi kuti ife tidzazidwe ndi zaulere zake. Aleluya. Chilimbi 2. Madzi a mitsinje amasangalatsa anthu a mzinda wa Mulungu. Aleluya. Mulungu ndiye kothawira kwathu, ndiye mphamvu zathu, ali wokonzekeratu kutithandiza pa nthawi ya mavuto. Chifukwa chake sitidzaopa, ngakhale dziko lapansi lisinthike, ngakhale mapiri agwe pakati pa nyanja zozama, ngakhale nyanja zikokome ndi kututuma, ngakhale mapiri anjenjemere ndi kulindima kwa nyanja. Chauta Wamphamvuzonse ali nafe. Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Koma kuli mtsinje umene mifuleni yake imasangalatsa anthu a mu mzinda wa Mulungu, malo oyera okhalako Wopambanazonse. Mulungu ali m'kati mwa mzindawo, sudzaonongeka konse. Mulungu adzauthandiza dzuwa lisanatuluke, mitundu ya anthu ikunjenjemera kwambiri, maufumu akugwedezeka. Mulungu akalankhula mau ake, dziko lapansi likusungunuka. Chauta Wamphamvuzonse ali nafe, Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Bwerani kuti muwone ntchito za Chauta, m'mene amachitira zozizwitsa pa dziko lapansi. Amaletsa nkhondo mpaka ku mathero a dziko lapansi, amathyola uta ndi kuponyokola mkondo. Amatentha magaleta ankhondo ndi moto. Khalani chete, ndipo mudziwe kuti ndine Mulungu. Mitundu ya anthu imanditamanda, a m'dziko lapansi amandiyamika. Chauta Wamphamvuzonse ali nafe. Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, Monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Madzi a mitsinje amasangalatsa anthu a mzinda wa Mulungu. Aleluya. Chilimbi 3. Tiyeni tiyimbire Ambuye popeza wopambana. Tiyeni tiyimbire Mbuye popeza wapambana. Aleluya. Ambuye Mulungu Mphambe, ntchito zanu nzazikulu ndi zododometsa. Inu Mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu nzolungama ndi zoona. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha oyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera kudzakupembedzani, popeza kuti ntchito zanu zolungama zaonekera poyera. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyeni tiyimbire Mbuye popeza wapambana. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aheberi. Aheberi 5 verse 8 mpaka na 10. Ngakhale Yesu anali mwana wa Mulungu, adaphunzira kumvera pakumva zowawa. Atasanduka wangwiro kotheratu, adakhala gwero la chipulumutso chosatha kwa onse omvera Iye. Ndipo Mulungu adamutchula mkulu wa ansembe onse, unsembe wake wonga uja wa Melkizedeki. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ophunzira ake adakondwa kwambiri, Aleluya, Aleluya. Ophunzira ake adakondwa kwambiri, Aleluya, Aleluya, pamene anaona Ambuye wouka. Aleluya, Aleluya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Ophunzira ake adakondwa kwambiri, Aleluya, Aleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi, chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Aleluya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi, chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha bwenzi ake. Aleluya. Mapemphero. Khristu ndiye njira, choona ndi moyo. Tiyeni timutamande ndi kunena, Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Tikupemphera kwa inu Ambuye Yesu, kupempherera atumiki onse a mpingo wanu, pamene akutinyemera buledi wamoyo, iwo eni ake athe kulandira chakudya chopatsa moyo ndi mphamvu. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Tikupempherera akhristu onse kuti akhale oyera ndi pakuyitanidwa kwawo, ndi kuteteza umodzi wawo mu mzimu kudzera mu mgwirizano wa mtendere. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Tikupempherera onse amene amatilamulira kuti azichita zinthu mwachilungamo komanso mwachifundo, ndi kupititsa patsogolo chimango ndi mtendere pa dziko lonse lapansi. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Tikudzipempherera ife tomwe kuti mitima yathu ithe kuyeretsedwa, kuti pakutero tikuyimbireni matamando m'chiyanjano cha oyera onse. Tithe kulunzanitsidwa ndi abale ndi alongo athu amene adamwalira, amene tikuwapereka ku mtima wanu wokoma wachikondi. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu. Mwana wa Mulungu wamoyo, dalitsani anthu anu pamene tikupempherera kuti Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, kudzera m'misteri ya Pasaka, tikonzekeretseni ku moyo wosatha. Chaka chathu chokondwerera imfa ya Khristu ndi kuuka kwake kwa akufa chithe kutitsogolera ku chipulumutso. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.